Ni atwarithia njorua mĩithikiri kuma gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro o ũmwe agĩcocera mũithikiri wake makĩrirũkagia bendera cia mabũrũri maya. They are going to cover all the 5 East African countries, that is Kenya, Uganda, Tanzania, Rwanda and Burundi. We're very happy to welcome them here. Ni kupromote utalii kwenye Afrika Mashariki, utalii wa baiskeli. Bicycle tourism. Uthakana ukegua gukenia maitho kuria guothe maratwikaniria uraguciriria eroreri aria maratigwo tunwa twathamite. Tunakutana na watu tofauti barabarani, tunaongea, tunazungumza nao, yani Uganda anaweza kaongea na Kenya na Tanzania, wakajua kitu gani kiko Uganda na kitu gani kiko Kenya, kitu gani kiko Rwanda. Kwa hivyo tunabadilishana mawazo. Itanya riao inene ni kwarahura na kuhurutira ugendi thiini wa mabũrũri maya ma Afrika ya irathĩro. To open non-traditional tourism destinations. Yani kuna zile destinations tourism ambao zinajulikana popote. Lakini kwa baisikeli zetu hizi tunafika mali mbalimbali, na hapo kutumia mtandao wa kijamii tunaweza kuzitoa pia na zikajulikana sehemu mbalimbali. Gutwikania bũrũri ũmwe nginyagia ũrĩa ũngĩ ni ũndũ canjamũraga ngoro ciao makiugo maingĩrĩte ũũ atĩ matingĩhota kũũtiganĩria. Mimi ni mara yangu ya 4 nashiriki. Tangu 2016 nilianza na Bwana John Balongo, tulikutana na mimi ni muendesha baskeli, nikapenda nikaendelea naye mpaka sasa hivi ni mara yangu ya 4. Njorua ici citigetie kilomita makiria ya 5,000 niguo cikinyanirie itanya riacio. Mbica ici kirorerwa cikirigirwo kuoneka mucini munene wa Nairobi thikũ-inĩ nini ciũkĩte. They have done already 800 kilometers on the way to Malindi. Mauma Nairobi maratanywo guthie mwekwe mwe nginyagia Kampala bũrũri-inĩ wa Uganda, matwikanie marorete Kigali Rwanda, manyite ya Burundi nginyagia Bujumbura, marorete Dodoma Tanzania kuria makarĩkĩrĩria mwena wa Arusha. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.